imzizlen. Ul-ines s wureɣ i irucc, yettarwed deg imzizlen. Ul-ines s wureɣ i irucc, yettarwed deg imzizlen, d imzizlen akka yid-wen akken ma d 7, srid si Radio Tizi Uzzu, mselxir merra fell-awen. Kunwi ara d-yeqqimen yid-neɣ, nemsaɣ tannumi tura d tedwilt n tmedyazt, yal larebɛa akka imir-a, akked Nurdin At Sliman. Mselxir Nurdin. Mselxir Zira, mselxir kra n wid d-ddan yid-neɣ, ama di tmurt ama berra n tmurt, axaṭer tura yettaweḍ-aɣ-id, yettuɣal-aɣ-id akka ṣṣut, ula di berra n tmurt ttabaɛen-d imzizlen, d ayen yessefraḥen, d iseɣ ɣer Radio Tizi Uzzu daɣen. Tanemmirt i Lyas ad yilin akken mendad, Zira akked Nurdin s aswaḍ akken ma d 7 tmeddit. Ass-a tadwilt tamxaleft, weḥd-s i d-teččur tewwurt n Radio Tizi Uzzu, ɣas ulamma tamedyazt-is txulef mliḥ mliḥ. Deg mi d-tebda amecwar-ines, 7 iseggasen-agi tura, tuɣ-d aẓar si Micli, dagi di tmurt, lwilaya n Tizi Uzzu. Ayen din d tifaskiwin n tmedyazt deg i tukka, deg mi tt-id-tebda si Yusef Uqasi, anda texdem ula d amezgun di tallit-nni, Adrar n Fad, tlata tikkal, tafeska n tmedyazt Maɛtub Lwennas, surfet-iyi, tikkelt tamezwarut, aṭas n warrazen i d-tewwi, ma deg Udrar n Fad, arraz n tlawin, ma deg Uqbu daɣen, arraz wis rebɛa, deg At Jennad, arraz wis rebɛa daɣen, deg Udrar n Fad, di tedwilt n yilindi i d-tḥella arraz wis sin, dagi deg ugraw imedyazen, 4 iseggasen-agi tura deg mi d-tebda amecwar. Samira Mehdi, ɛeslama-inem. Ɛeslama, Zira, mselxir fell-am, azul, azul Dda Nurdin, azul akk widak i ɣ-d-isellen. Ixres tura dda-yagi, ha? Axaṭer lemmer d nekk i d-innan, ad d-iniɣ Samira Mehdi, Talabudi. Rnu-yas tamment, d acu-t wussan-agi? Ala, d isem-nsen. Akka d isem n Micli, neɣ ala? Akka d isem n Micli, Talabudi. Voilà. Samira, am yal tinebgit, am yal inebgi, nettɛeggi-asen-d akka tunṭict, d asefru yenna wayeḍ, neɣ yura wayeḍ. Kemmini, lebɣi-nneɣ yers-d ɣef yiwen usefru, d asefru n yiwen umedyaz, ẓriɣ akkagi telḥiḍ-d yid-s amecwar ameqqran di leqdic-im. Wagi d Kiki, asefru umi yeqqar Lemmer am kemm i gant tlawin. Lemmer am kemm i gant tlawin, Ṛebbi ur yettḥasab tarwa-s. Amdan di lǧennet ad yeqqim ɣef temceṭ yesɛan tuɣmas. Akal-is ad yeswu udem-im, i wakken ad d-mɣint tullas. Lemmer am kemm i gant tlawin, lmektub d kemm i d tira-s. Iṭij ad yesɛu wis sin, d allen-im ara iɣil d gma-s. Igenni ad yeẓẓel deg ufus-im, ma m-d-yelwi itran fell-as. Lemmer am kemm i gant tlawin, llufan ad yaɣ yemma-s. Itbir ad yekrez timẓin, tislit ad tḥemmel takna-s. Ad yekker ccṛeɛ di tzemrin, ɣef ufrux iɣeẓ baba-s. Lemmer am kemm i gant tlawin, wissen amek ay yili wergaz? Ahat ad tfesreḍ d aglim i yeɣsan yurew umehraz. Wis kan iɣes ma tawin, neɣ ad t-ɣillen d aɛekkaz. Lemmer am kemm i gant tlawin, idurar ad ten-yeskew laẓ. Deg-m lebḥar ad yissin acimi nnbi d argaz. Ad yeffer aggur deg walim, i wakken iṭij ad t-iḥaz. Lemmer am kemm i gant tlawin, lqaɛa ad temhurras. Igenni ad yuɣal ɣef sin, tamurt ad tt-yerr d ifuṛaẓ, i wakken ad d-yini s yiles-im, a wi yerran d amedyaz. Lemmer tameṭṭut am kemm, wissen amek ara tili tura? Wis ma s-ikellex wezrem, wis ma tt-neqqar deg isura, wis kan ma tbeddel udem, neɣ ad iyi-tebɣuḍ akka? Lemmer yettibrik yifer, wissen amek ara nebɣu tafsut? Lemmer ur yiɣzif yiccer, wis amek ara tesleḍ tagut? Lemmer, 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 ulac lemmer. Wis ma msemmin tameṭṭut? D asefru mliḥ ayen din i d-nesmekta tameddit-agi, s tira akked yiles n Kiki fi nettsellim tameddit-a, acḥal ay ur d-iban. Twalaḍ, hakan, yiwwas ad s-nsiwel ula d netta. Asefru, twalaḍ a Zira tura ccbaḥa deg usnulfu, axaṭer ur yesseqdec ara, yeɛni, taqbaylit-nni unadi neɣ awalen imaynuten, ula d lebni usefru, neɣ talɣa usefru, yebna-t, amek ara d-iniɣ, c'est des césures, d imesdisen, akken qqaren akkenni, la rime ABAB, meɛna telqey, acu yeččur, yerna diɣen amek iwala tamsalt-agi. D tamuɣli-ines s yecbeḥ aṭas usefru. Ad s-tiniḍ ɛni d azemni, xas ma netta meẓẓi. Yerna wagi gar isefra-ines imenza, axaṭer tura iɛedda ar wayen nniḍen. Mliḥ, mliḥ. Ẓriɣ ara, Samira, awal ɣef Kiki neɣ ɣef tmedyazt-is, imi ẓriɣ tessneḍ aṭas. Kiki d yiwen ilemẓi akka, akken kan i d-yettecrurud, tamedyazt-is d ayen yessefraḥen aṭas, imi ixulef aṭas wigi akka i d-yettenkaren, imi nekkni nuɣ tannumi, ma d-nebda akka tamedyazt, nbeddu-tt-id s le rythme-nni n Si Muḥ Umḥend, AB, AAB, ruḥ akkin di tutlayt, ruḥ akkin ɣef tmaziɣt-nni n umennuɣ, ruḥ akkin. Netta yewwi-d am akken yebɣa ad yennaɣ ɣef tmaziɣt akken nniḍen. Yebɣa ad d-yini belli taqbaylit-nneɣ tessen ad d-tini, tessen ad d-tini aṭas, mačči s umennuɣ, s wawal ẓiden, s wawal yelhan. Daymi tamedyazt n Kiki, dɣa surtout thedder aṭas ɣef tayri. D ayen yessefraḥen aṭas, d ayen yessefraḥen aṭas, yesɛa aṭas asirem i uzekka, tesɛa aṭas asirem teqbaylit azekka, s wigi yecban akka, am Kiki, am Salima daɣenni, d widak akk i ten-yecban. Am kemmini daɣenni, ur ntettu ara, xaṭer tura d-nsel i tmedyazt-im, ula d kemmini tewwiḍ-d ayen ixulfen akk timedyazin nniḍen i nesla yakka. Mazal-aɣ dima yid-wen d imzizlan akka alma d 7 n tmeddit. Nurdin. Ad nuɣal kan ar Samira, asefru-ines amenzu. Wissen d acu ɣ-d-tefren. Yerna Samira deg uqerru. Ncallah ur yettruḥ ara. Yak ur tettbeddadeḍ ara am Murad Ṛeḥman. Acu kan iwet ɛla sečči. Ha-t-an ahat d acu-ya. Nufa-tt-id deg-s nteddu, wissen dɣa ma tezwar-aɣ-d. Tesseččay lebda s fennu, s teɣzi n tewser tesleɣ, tesseblaɛ ur txellu, tezdeɣ-aɣ ma deg-s nezdeɣ. D acu-kem, nekk d acu-yi? Amer ahat nekk d tikti tezdeɣ allaɣ n qessam, di war talast i d-temɣi, tesseḥfufur tettedram, ira-tt i tebɣu tili, nettat tga aleggam, tessenṭeḍ lebɣi, tedder acali, di tlelli i tettnemḍar, tegzem uḍal, tiɣerma tḍal, i rrebg n qqim tettensar, ur teksib talɣa, telli s yehwa, texḍi lewqam d usexṣar. Wissen amek akken Temmuger ddiq, tedda s yesken, tugna n lxiq, tessuter-iken ad teg d arfiq. Din teɣɣemɣem, allaɣ yecfel, yenfa-tt-id d iqessam-is. Ha-t-an ɣrem, iṣuḍ tenfel, teṭṭuṭṭi-d s imi n lebɣi-s. Dɣa da i d-nnulfaɣ, d ṛṛuḥ i sidi amdan. I lebda ad s-ttanzeɣ, di tfekka-s ggriɣ-d d aklan, yura-yi ad t-ɛebdeɣ, xas ma d nekk i t-id-yesɛan. Ammer ahat nekk mmuteɣ, lmut-iw la tettidir, ddreɣ uqbel ad d-laleɣ, zedweɣ i tira n wenyir, deg uẓekka n tlalit ttleɣ, neṭleɣ tudert ar deffir. Zriɣ-d, zziɣ-d, ad d-tettiɣ i uzekka n yiḍelli. Ammer ahat nekk d ayen izrin, ttaniɣ-d abrid s wallus, ttbeddileɣ tifekwin, am umdan ma ibeddel lbus, fettiɣ tinna yehtutin, ɣer telqaq ṭeggireɣ aggus. Tinifift yerban ussan, tesduqqes akud tessentel. Tesbedd-iyi-d imukan, lǧerra-w ka tessenṣel. D ssmex f lkaɣeḍ n zzman, deg macahud nessemsel. Ffɣeɣ tafekka, ad nadiɣ tudert, tin tettekka ar tayet n laxert, d ayla n twekka, gziɣ-d tifrat. Ay aziɣ, ay aziɣ d nekk i d tudert, s yes-i tedder lmut. Lmut-nni ur tettmettat, imi s-fkiɣ tameddurt, akken bɣun ilin lewqat, imi lliɣ telliḍ a lmut. Akken bɣun ilin lewqat, imi lliɣ telliḍ a lmut. D tamedyazt n Samira, wagad i tt-innumen, agad ahat i s-d-islan i tikkelt tamezwarut, txulef si zik, Nurdin, mačči ḥala weḥd-s, meɛna d tarbaɛt akk akken akk i d-lḥan d amecwar, Nurdin At Sliman. D tidet, win i tt-innumen, win i tt-iwulfen, meɛna qqaren-ak asefru d win yessewhamen yal tikkelt mi ara s-tesleḍ. Nekkini, tamedyazt-is wulfeɣ selleɣ-as, meɛna abrid-agi diɣ tessewhem-iyi. Ayagi d ayen icebḥen aṭas. Tamedyazt n Samira, lukan ad nekcem ar daxel, ar treqqaqin, ur d-netteffeɣ ara. Imi asefru-agi kan umi d-nesla, ad nruḥ kan ar wazwel i s-tefka, atan ahat d acu-yi. Awal ahat. Awal ahat yettuɣal-d ila ileddi kra n tseddarin daxel usefru, acu kan tzeggir-as awal diɣen ammer ahat. Ammer ahat, ayagi tessefraraɛ tiwwura akken ad d-tini ayen i s-yehwan, ayen akk i d-yettɛeddayen deg uqerruy-is, tessefraraɛ tiwwura i tikta ur nwulef ara nsell-asent, s limer, s amer, s ahat. Safi, win ara yeslen kan i uzwel, ma yeɣra tirqaqin n tmedyazt, yeẓra d acu ara t-id-iqablen. Acu diɣen lebni usefru. Lebni usefru, lukan ad ḥebseɣ kan ɣef tlata tseddarin timezwura, axaṭer ur zmireɣ ara ad xedmeɣ irkulli l'analyse usefru. Lebni-ines, taseddart tamezwarut tebna ɣef tmenya yifyar, setta deg-sen sɛan sebɛa, sebɛa n tunṭiqin, avec la rime AB, AB, imeɛna sin yifyar imenza d ilelliyen, ama di tmeɣrut, ama diɣen di tunṭiqin, axaṭer llan-d d asteqsi. Sin akin ad t-id-tebɛed tseddart n setta, d tamesdist, akken qqaren akkenni, sebɛa tunṭiqin. Tagi nwulef nsell-as. Acu kan, d taseddart tis tlata, ad d-truḥ c'est un nova. Un nova yerna texdem-it akken nniḍen. Imi sin yifyar imezwura sɛan xemsa tunṭiqin, u wis tlata iseɛɛuy sebɛa tunṭiqin. La rime-ines AB, AAB, CCB, DDB. U tkemmleḍ akkenni alamma d taggara usefru, yal taseddart ɣur-k ara k-d-niwel, ula di lebni, ama s tunṭiqin. Tura ma d agella d tikta, tikta d ayen nniḍen. Tikta, Samira, Wagi qqaren-as, teɛna tamsalt n tilin-is, d amek i twala tilin-is, imeɛna nwulef nsell aṭas i usḥissef i tmedyazt n teqbaylit, dagi xaṭi. Ula ḥedd asḥissef a Zira. D acqirrew. D acqirrew. D acqirrew. U imi teffeɣ kan, yerna thedder ɣef yiman-is mebla asḥissef, teffeɣ ɣer wayen nniḍen, ṣafi iban, iban, tamedyazt n Samira, mačči d tin i txeddem kan akkagi, di dqiqa, neɣ yeɣli-d usefru, xas tenna-yi-d akkagi, ur ɛad i tt-steqsaɣ, xas tenna-yi-d akkagi, ur tt-ttamneɣ ara. Yettban-d lebni. Yettban-d lebni, tettban-d lxedma, tcerrew-itt merriɣet, mačči akka Samira. Mačči kan akka. Mačči kan akka, cukkeɣ ara kan akka. Zemren ad am-d-ɣli yiwet tseddart kan akkagi. Deg usefru. Wakken yiwen ad ibnu akkagi, ṣafi, tettrus-d fell-am tmedyazt-agi. Kulci yettas-d s lxedma, yerna lxedma iwulmen, iwenneɛ Nurdin, am akken t-id-yenna dɣa umayna kan, Meẓyan Kezzar, deg yiwet tdiwennit, yenna-ak tlaq lxedma. Aṭas i yumnen ahat s l'inspiration neɣ s trusi-agi n tmedyazt, berra-d-as am lerwaḥ, meɛna tlaq lxedma i wakken ad yessiweḍ ɣer lebɣi-s, u d ayen akk i d rrezg ameqqran i tmedyazt taqbaylit. Muqel-d weltma-s, asɣar ideg-s, am nekk ay itezzuɣ. Ɣas ṣṣut-d ɣur-s, ma truḥ akken ad tens, am ad icebbuɣ. Muqel-d weltma-s, asɣar ideg-s, am nekk ay itezzuɣ. Ɣas ṣṣut-d ɣur-s, ma truḥ akken ad tens, am ad icebbuɣ. Ay wwah, lemmer ad teẓreḍ deg-s ad tasmeḍ tugar-ik, deg iman-ik ad tḥeqreḍ, ɣas ma tcebḥeḍ tif udem-ik. Ma ttiniɣ kečč ay bɣiɣ, fell-ak rɣiɣ, ɣas susmeɣ. Ula d nekk akken ad ttwaliɣ, am akken zgiɣ ggujmeɣ. Ma cfiɣ ifer yemmuten, tecfiḍ ula d kemm, mi ara isuḍ waḍu. Tessawam tasa tegzem, tissi neɛdem la nettru. Wakken ad i-teẓreḍ, ass ideg tecmeḍ, ɣur-m cnu-d tayri. Ur lemmer tmuqleḍ, f allen-im i tafeḍ, yuqleɣ d imeṭṭi. Wakken ad i-teẓreḍ, ass ideg tecmeḍ, ɣur-m cnu-d tayri. Ur lemmer tmuqleḍ, f allen-im i tafeḍ, yuqleɣ d imeṭṭi. Ddem taqbuct sfeḍ-it-id, teččureḍ-t-id d imeṭṭi ara truḍ. Mi di-tejmeḍ jbed-it-id, ma tmuqleḍ-t-id ay tawaḍ. Urgaɣ temmuteḍ, s aẓekka tkecmeḍ, skefleɣ iɣsan. D ajewwaq teqqleḍ, mi s teɣra tneṭqeḍ, sseḥyaɣ-d ṣṣut-im. Urgaɣ temmuteḍ, s aẓekka tkecmeḍ, skefleɣ iɣsan. D ajewwaq teqqleḍ, mi s teɣra tneṭqeḍ, sseḥyaɣ-d ṣṣut-im. Nǧeṛ-d asɣar s lmus, fkiɣ deg-s afus, metleɣ-kem s lfina, xaḍeɣ-am-d lfus, ulamma txuṣ tecqa-kem. Ma tiniḍ d kečč ay bɣiɣ, fell-ak rɣiɣ, ɣas susmeɣ. Ula d nekk akken ttwaliɣ, nekk ay d-cniɣ cerweɣ. Ma cfiɣ ifer yemmuten, tecbiḍ ula d kemm, mi ara isuḍ waḍu, tasa-w-am tasa-m tegzem, ɣas ma neɛdem tayga nru. D ulac armi n-semmiɣ, f akken ttwaliɣ ur ḍelmeɣ, ur d-mazal ara d-nadiɣ ayen akken bɣiɣ ad ẓreɣ. D ulac armi n-semmiɣ, f akken ttwaliɣ ur ḍelmeɣ, ur d-mazal ara d-nadiɣ ayen akken bɣiɣ ad ẓreɣ. D ulac armi n-semmiɣ, f akken ttwaliɣ ur ḍelmeɣ, ur d-mazal. Imzizlan. Ul-ines s wureɣ igerruj, yettarew-d deg imzizlan. Urgaɣ temmuteḍ, ahat nezmer ad d-nini syagi tebda tmedyazt-nni n yiɣsan ur faqen ara kan. Xaṭer Murad Raḥman yettmettat ɣef Si Muḥ. Neɣ yettidir s wis? D tidet, d tidet, xaf ini-t-id, ur tɣelḍeḍ ara. Acu kan, aṭas i d-yewwi ɣer Si Muḥ, meɛna wwin-d tamuɣli nniḍen daɣen. Teẓẓa deg iseggasen imenza, xaṭer imedyazen-agi tturebban-d ɣef Si Muḥ diɣen. Ur ilaq ara ad ten-nettu, netta Si Muḥ d aḥulfu, amedyaz d aḥulfu, ahat syagi. Akken i tenna Samira. Taqsiṭ uɣerbaz iderwicen. Aṭas i yebɣan ad ẓren ansi d-yekka uɣerbaz-agi, wi t-id-yeslulen, wi yettekkin deg-s. Amek i d almi tsemmam aɣerbaz iderwicen, acu d tidderwect-nwen? Tura, i wakken ad m-d-iniɣ akken ilaq, ilaq ur m-d-qqareɣ ara, meɛna imi lliɣ gar wegraw-agi, zemreɣ ad m-d-iniɣ akka kra n cwiṭ kan ayen i ssneɣ kan. D aṭas, d aṭas. Ad d-telliḍ xerṣum yiwet n tewwurt. Aɣerbaz iderwicen, semman-as-d amur ameqqran akk ɣef win irefden akk tidderwect-agi, ulac ur t-nessin ara, Xeṭṭabi, Ḥmed Xeṭṭabi, s usefru-ines Dderwic ad dderwiceɣ, nuɣal akk d iderwicen. Imi amedyaz tura nekkni, iban kan, win akk yesmedyizen akk ssawalen-as aderwic, labeɛda ma yella ur t-id-yefhim ara walbeɛḍ nniḍen. S-yini wagi, acu tura i d-teqqareḍ, ad tedderwiceḍ kan ɣef yiman-ik. Sin akin, akka, acu n usteqsi nniḍen? Ttemlilint-d tiktiwin f agi aɣerbaz iderwicen, anda temlalem, amek? Sin akin, akka, nebda tura ddeqs aya, nekk seg wasmi i lliɣ akka 4 snin agi tura i lliɣ, uqbel, asmi yella Dda Belqasem, nella yakk akkenni, yettwellih-aɣ-d akka, nella nekkini, Ḥusin Luni, Dda Salima, aṭas, aṭas i yellan. Akka, seg ucud ɣer tikli, nteddu-d akka cwiṭ, cwiṭ, ulac wi d-yusan ar dinna, amzun akkenni, ccɣel, nemlal-d akk, nemlal-d akk d acu akken nniḍen, nemlal-d akk akken nniḍen, ma d-tiniḍ, aṭas i s-yeqqaren, ma nebder-d beɛda tamedyazt n yiɣsan, aṭas i yenwan tamedyazt n yiɣsan, nekkini, annect-agi iqerḥ-iyi ciṭuḥ, xaṭer aṭas i yenwan tamedyazt n yiɣsan, tamedyazt taberkant, tamedyazt idammen, ttwalin-tt tebrek, ttwalin-tt. Nekni mačči d annect-nni, tamedyazt n yiɣsan, ma d-tiniḍ tamedyazt n yiɣsan, ad ifak yiɣes, ad d-yeggru ṛṛuḥ, xaṭer nnig akkenni ma tfak tfekka, yemmut yiɣes, yefruri dayen, ad d-yeggru ṛṛuḥ. Nekni nettɛeddi seg yiɣes akkin, seg wayen yellan, nettli-d tiwwura i wayen akken ttwalin medden ahat ur ilaq ara, neɣ ttwalin-t akken nniḍen, nessakan-d tebrek, ccbaḥa n tebrek, tafat n tebrek. Xaṭer aṭas i yettwalin tebrek d ayen n dir, netta ayen unuɣen akk yellan, llan di tebrek. Ṣafi, tzemreḍ ad twaliḍ akk ayen yellan di tebrek-nni. Akken tettwalaḍ keččini daɣen, xaṭer ayen akk yellan, ayen akk yellan, ama d aḍu, ama d agu, ama d lehwa, ama yal yiwen amek tt-yettwali. Nekni neqqar-d kan, ula d amdan, tillin n umdan daɣenni, neqqar-itt-id akken tt-nettwali nekni tudert-nneɣ daɣenni, amek tt-nettidir, amek tt-nettwali nekni, amek nebɣa ad tt-nidir. Imi ur nessaweḍ ara ahat ad tt-nidir, ifi nsefra akkagi, imi ur nessaweḍ ara, tikwal ur nqebbel ara ayen akken i d-nettemlal, netterwal, nettidir deg wayen nniḍen, deg wayen i d-nesnulfuy nekni. Akka s umata i tamedyazt n yiɣsan. Tamedyazt n yiɣsan d asirem akken nniḍen. D asduqqes iḥulfan diɣen akken nniḍen. Akken nniḍen. Xaṭer tilaq yiwen ad d-yerr, akken ad d-yerr ddehn-is ar wayen txeddmem, tilaq diɣ ad tesduqqseḍ, ad t-id-tawiḍ. T-id-tawiḍ akken ad iḥulfu, kunwi acu ara d-iniɣ, tasuta-nwen, teɣlim-d diɣ deg yiwet teswiɛt d taberkant, temẓi-nwen d taberkant. S tebrek-nni tefkam-as udem nniḍen i tettwaliɣ ula d nekkini, ha? S wayes i teqqarem tidak akkenni, s wayes tḥulfam, wiyaḍ bekkmen imawen-nsen, kunwi teqqarem-tent-id. Teddam i lebɣi n tebrek-nni, acu tettmalem-d ccbaḥa d wayen tzeglem diɣen, d wayen tezgel tsuta-nwen ahat. Akka, akka, a Dda Nurdi. Lukan ad nuɣal ar usefru wis sin, a Samira. Xaṭer ma nekcem i tagi iderwicen, tewɛer tuɣalin. Asefru wis sin, a weltma. Astirer. Giɣ anejmuɛ d iḥulfan, wid k-id-yessutren i nekk. Nniɣ-asen giɣ amkan, i wakken ad k-iban wamek sgerwzeɣ deg imawalen, slusuyeɣ deg imeslayen, ur d-qudden ur d-ktalen, yeffeẓ-iten yiles ḥfan. Ar ɛeggu yeẓẓel unadi, lewhi n unamek yenxer, allaɣ ar wul yessendi, layas mi d-yerba wexxer, din din tezɣuɣed tikti, temmured teṭṭeḍ asmekti, tuki ccfaya d-tettcetki. Tejber tezwar ad d-tejɣer. Tasenṭit, tundert uqeṣṣer, teẓḍa ttihat d uɛekki. Neḍsa d lewqat d axeṣṣar, nejɣem akud ur nuki. Iman irebba tasa, tannumam n day tessa, lḥir n uzdaw n lsa. Lebɣi almi d-yesserser. Ndekwiɣ-d, tezzi-d ɣur-i, yal wa amek ay d-izellem. Azref yid-sen yedduri, ssumren-t ad iyi-sseḍlem. Negres deg yirij tettani, ncaḍ s ifad ur d-nni, ad kemm kan, ad kemmini, jehqeɣ, amer ay d-teslem. Ur bɣiɣ ara ad t-ḥemmleɣ, ur bɣiɣ ay iḥemmel. Ur d as-qqar temxleɣ, mugiɣ tinna daɣ tellem. Tayri, ccɣel-is meqqar, ma ur teswi ḥseb ad teqqar, nekkni timetti tḥeqqar, tesway lɛib ad tt-yesleɣ. Timmad da tɣunza amdan, igummeḍ-itt ur d-tettneffis. Yekref, yeslef i iḍudan, di tilawt-is yeddeffis, yettuẓum, yeggar tiram, itteṣṣer, iḍegger aḥram, yettensar, yessumet adram, la ikerres, yettnadi ixef-is. Tcula tiṭ yal tiɣmert, tenfel ccqayeq n tili, lbaḍna tsenni tammart, tacmat d yiseɣ temsulli. I wul yeɣri-d llufan, ddawla n tufrit yelfan, yunzi hemma yestufan, yura yekfen di tesɣart. Yessul unejmuɛ nefra, am yeẓmaḍeɣ d iḥulfan. Anamek-ik yebrez s tira, sbeddeɣ-k d isli yiman. Jajqeɣ-d imru s lḥir, deg isekkilen ad d-yetteggir, d izen s ticraḍ n ddkir, i kečč yessadren lawan. Rewleɣ si tallit n ssem, deg rebbi-k luleɣ ɣer temẓi. Taqrurt ur nebɣi isem, sasneɣ-d si tselbi izli. Ḥafi ceṭḥeɣ i tmiqwa, tafekka n waluḍ teswa, sxertimeɣ akken i yehwa, iɛuned-d uḍar-ik yusem. Ḥesseɣ i kra din d-tenniḍ, s tcenfirin n wallen-ik. Teɣliḍ ɣef yedmaren n yiḍ, nekk ẓẓaẓneɣ deg iɣallen-ik. Gren-d nnehta yigenwan, mi tezzuzneḍ s tsudan, xaqen d amkan-iw bɣan. Tettnadiḍ amek ay tiliḍ. Ur d ak-bɣiɣ d Ṛumyu, am Qays fell ur ttderwic. Taj Mahal ur iyi-tbennu, anef f uẓekka-w leḥcic. Ur telliḍ d menwala, nekk ur ttcabiɣ ara am tunṭiqin n snitra. Yal tameẓẓuɣt ad tt-nehbu. Ɛebdeɣ ul i k-iḥemmlen. Tamsunt-iw d ul-ik zedɣeɣ. Ɣas igecraren neṣlen, di tmes-ik ad ttẓallaɣ. Aman di ṛṛuḥ-ik cucfen, itran s wudem-ik selfen. Illu yufa-d i t-yifen, tidmi-k d lebda i tesleɣ. Ad teqqimeḍ i ṛṛuḥ d ddeqqat, xas lmektub yesneṣleɣ, sulliɣ tayri-k i lewqat, yal talalit ad k-ḥemmleɣ. Init-as kenwi i win ihwan, init-as ahat teffeɣ iberdan, qeblet, agit ur yi-d-tecqam, tayri akka i d-ssneɣ. Nesla-d i usefru wis sin n Samira, ad nuɣal, dɣa neḥbes kan dinna deg uzwel, as-t-yirar. Ack-it usefru, ack-it yezwel usefru, as-t-yirar, ansi t-id-tewwiḍ wawal-agi? Ula ḥeddit. As-t-yirar, wallah, ar nekk i d-ibrikulin. Brikulin n Muḥya d asnulfu. Ikad as-t-yirar, ikad si tayri. Tayri, akka. Neqqim, wallah, ar neqqim akka, neqqim i parce que nettqeṣṣir akka, mbeɛd nufa-d akka kra n werbaɛ akkenni, qqimen akken di sin, mbeɛd s-neqqar, awah, waqil di Saint Valentin-nni neɣ d acu-t akkenni, nettaf-iten-id akk i sin i sin. Nniɣ-as, awah, waqila as-t-yiriren akk ass-agi. Dɣa yeqqim kan akkenni, as-t-yirar ɣef tayri. Ack-it. D as-t-yirar, yerna d tidet, yerna diɣen dagi tella yiwet akkenni tseddart. As-d-ɛawdeɣ leqraya. Ahat illa win tezgel ur s-isell ara mliḥ. Xaṭer tagi diɣ d acqirrew i kra n temsal ttagin ad d-inin imedyazen-nneɣ, kemmini tenniḍ-id s ccbaḥa, yerna akken ilaq. Tenna Samira, ḥesseɣ i kra din tenniḍ s tcenfirin n wallen-ik. Teɣliḍ ɣef yidmaren n yiḍ, nekk ẓẓaẓneɣ deg iɣallen-ik, gren-d nnehta igenwan, mi yi-tezzuzneḍ s tsudan, xaqen, d amkan-iw bɣan, tettnadiḍ amek ad tiliḍ. D tayri neɣ d acu-tt? Iyya-d ma ttedduɣ ad neffeɣ i leɛqel, nesseɣres snasel, sin nesleb. Iyya-d ma ttedduḍ ad nexdem leɛǧeb, yernu ur nḥeǧǧeb, sin sekren. Iyya-d ma ttedduḍ ad ncemmet udem-nsen, ad nessexreb tirga-nsen s targit nettargu. Iyya-d ma ttedduḍ ad nesker ahruḥu, ad nawi ddeɛwessu ɣer iggmen lɛuqqal. Iyya-d ma ttedduḍ send neǧǧ ccwal, aɣ-awin d awal, ticki ulac igerdan. Iyya-d ma ttedduḍ ad nemmeɣ izenqan, ma akkagi i bɣan tiselbi aɣ-d-tsuḍ. Iyya-d ma ad tedduḍ, ad sen-d-najwu lɛar, si tuddar nnif-nsen ad irku. Iyya-d ma ad tedduḍ, a ɣ-yawi d asefru, s tuffra ara ɣ-iḥku. Si Muḥ Ameslub, iyya-d ma ad tedduḍ, ad d-nǧaf ddnub, ad d-binen leɛyub, ten-tesgugem leḥya. Iyya-d ad tedduḍ, akken s uzekka, ma mḥemmalen sin, mačči di lbaḍna. Iyya-d ad tedduḍ, ass-a ɣ-id-walin, nleḥḥu di sin deg ubrid n tala. Iyya-d ad tedduḍ, a ɣ-reǧmen tirni, ma nsuɣ ɛinani, acḥal nemyebɣa. Iyya-d ad tedduḍ, bɣiɣ a ɣ-id-walin, nleḥḥu di sin deg ubrid n tala. Iyya-d ad tedduḍ, a ɣ-reǧmen tirni, ma nsuɣ ɛinani, acḥal nemyebɣa. Iyya-d ad tedduḍ, xas ddmen-d lfuci, Imaziɣen-agi ḥemmlen kan s tuffra. Iyya-d ad tedduḍ, ad nru fell-asen, d nutni i d-ireḍlen ameslay lemḥibba. Iyya-d ad tedduḍ, ad tt-nerr i imeṭṭi, tigi d-isnulfan meslayen n tayri. Iyya-d ad tedduḍ, ad nru am arrac, tigi d-ittadren kan tayri di tuɣac. D imzizlan. Ul-ines s wureɣ iruc, yettarew-d deg imzizlan. Tamedyazt n Samira Mehdi, d wid mazal deg imzizlan, akken ma d 7 tmeddit, teslam-as-d, ahat llan kra deg-wen tikkelt tamezwarut ara s-d-slen, llan kra nniḍen nnumen tamedyazt n Samira, meɛna yal tikkelt tettawi-d udem ajdid, udem d amxalef. Yiwet n lḥaǧa daɣen i si txulef, ma d Samira, ma aṭas daɣen ddeqs deg tmedyazt-nneɣ, ahat yiwet n lḥaǧa i ten-ittaǧǧan ttaẓen ɣer zdat yal tikkelt, d timlilit gar imedyazen, beɛda di tfaskiwin n tmedyazt, neɣ d acu tenniḍ a Samira Mehdi? D ayen yellan a Zira, imi tifaskiwin n tmedyazt d axxam, nesɛa, qqareɣ-as nesɛa yiwen uxxam, nesɛa axxam n twacult, nesɛa axxam n yiman, imi tifaskiwin d axxam n yiman, yal amedyaz di tfaska-nni yettaf iman-is. Ttemlilin-d akk yiman, yal yiwen s yiman-is, iwakken ad yeɛreḍ ad d-ibeggen d acu-t neɣ tamuɣli-s, imi akken yebɣu yili nemxallaf, yal yiwen amek yessefruy, meɛna nettemlili akk, nettḥulfu akk, wa yettḥulfu s wayeḍ. Daymi lhant aṭas tfaskiwin, nettagem-d tiktiwin, nettagem-d timuɣliwin, tamusni, tagmat, d ayen yelhan s waṭas. D acu d ttawa beɛda i tmedyazt? Tamedyazt, tiktiwin, imi yal yiwen tikti-s, yal yiwen tamuɣli-s, nezmer ad neddem yiwen usentel kan, ad ddmeḍ acḥal imedyazen, yal yiwen amek t-yettwali, mačči akken i t-walaɣ nekk, ad t-iwali wayeḍ, ad t-iwali wayeḍ. Annect-agi d ayen yelhan s waṭas, imi nettmuqul, nettnadi, nettɛaraḍ ad nefhem. Uqbel ad tfehmeḍ, ad tɛerḍeḍ ad tfehmeḍ wayeḍ, ad tfehmeḍ iman-ik qbel, imi dinna ad nessefham iman-nneɣ, xaṭer ma akken ad nefhem iman-nneɣ, ad nissin amek ara nefhem wayeḍ. Daymi nettnadi, nettissin, nesqerdic ahat amek nettwali timuɣliwin, amek liḥala-nneɣ nekkni s imedyazen, ma nezmer ad nqeddem neɣ ur nettqeddim ara, d acu i d isental-nneɣ, d acu i d asurif-nneɣ ɣer zdat. D annect-agi, tifaskiwin rennunt aṭas afud i umedyaz. D imi ahat, ruḥ. Tenna-d awal zgelli, Samira Yackit, imi yiwen tilaq ad yefhem iman-is i wakken ad yefhem wiyaḍ. Meɛna diɣen dagi, melmi ara d-mlilen imedyazen, di ṭṭaqa n tikwal, s wiyaḍ i nfehhem iman-nneɣ. Mi ara tesleḍ i wayeḍ ara tfehmeḍ. D ayen yellan, d ayen yellan. Imi daɣen tikwal ur tezmireḍ ara akken yebɣu yili, Nekk tamedyazt tikwal beqquɣ ad d-iniɣ akken bɣuɣ iniɣ-d, tikwal ur ssawaḍeɣ ara ad d-iniɣ. Mi deg wayeḍ, tikwal ad tesleḍ i wayeḍ, ad s-tiniḍ, wahi, yenna-d, amzun d nekk i d-yennan. Yeqḍi-yi-tt-id, akka. Kemzi-yi-d anda. Ahat bɣiɣ kan uqbel ad serrḥeɣ ɣef tfaskiwin-agi, neḥṣa aṭas i rḥant tfaskiwin-agi ɣer Nurdin, la tidak ahat ulac-itent aseggas-a ur d-llint ara, la tid ara d-yuɣalen s wudem nniḍen, icban tafaska Yusef Uqasi deg At Jennad, llant kra beddlent akk tikli, meɛna d acu bɣiɣ kan ad seqsiɣ Samira, tamuɣli ass n wussan ɣef tfaskiwin-agi, ma d agla fkant-as amkan i umedyaz akken kan ad tt-yuklal, neɣ ahat tettwaliḍ-tt lqayet mliḥ ugar n wannect-a, Samira Mehdi? Tifaskiwin, d acu am d-iniɣ, taggara-agi, wissen amek akken, wissen ma d nekkni ur ten-nefhim ara, neɣ d nitni ur ɣ-ssawḍen ara ad fehmen. Yal yiwet amek truḥ, nekkni di teqbaylit d acu nesɛa? Nesɛa kan tlata n tfaskiwin, nesɛa Adrar n Fad, Yusef Uqasi d Uqbu. D aya kan i nesɛa. Tura ma yella ruḥent-aɣ, ma yella aɣ-tettruḥu yiwet yiwet, d acu d aɣ-d-yeggran? Ilaq, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef tfaska, ilaq ad fehmen d akken amedyaz, mačči amedyaz, mačči d arraz, xaṭer akken yebɣu yili. Tura arraz d tidet yettɛawan, yettak afud, meɛna ilaq ara d-walin amedyaz-nni kan d arraz. Imi lukan ad tuɣal ar warraz, ur tzemreḍ ara ad s-tefkeḍ arraz i umedyaz. Akken tebɣuḍ txemmeḍ, akken tebɣuḍ tefkeḍ-as, ur s-tettakeḍ ara. Nekkni iswi-nneɣ di tfaska, xas ulamma nebɣa arrazen, nebɣa lḥaǧa ɣ-tɛiwen, meɛna iswi-nneɣ n tidet, timlilit-nni, taqbaylit-nni, xaṭer s warraz neɣ bla arraz, arraz n ṣṣeḥ, d arraz-nni ad nexdem i teqbaylit. Ma yella nexdem i teqbaylit, nesnerna, d win i d arraz n ṣṣeḥ. Nekkni tifaskiwin, ma ḥwaǧent-aɣ, aql-aɣ dagi, ass-a azekka, nella s warraz neɣ nebla arraz. Mačči d imedyazen i ixuṣṣen, ad d-rnuɣ kan awal, xas akka d uqyis, Zira, mačči d tamedyazt diɣen n teqbaylit i ixuṣṣen, acu kan diɣ ayen i ɣ-d-ittbanen, tifaskiwin-agi tewwi-d fell-asen ad ssiwḍen tamedyazt yellan gar ifassen-nsen akken ad tt-ɣren wiyiḍ, u ad ilint ma ilaq usenqed deg tesdawiyin fell-as, ma ilaq, tilaq ad d-teffeɣ, ur tettɣimi ara kan dinna daxel n tfaskiwin. Mačči imedyazen-nni kan i d-yettasen ar tfaskiwin, nnig wayagi, wigi ixeddmen tifaskiwin, tewwi-d fell-asen. Ama ass-a neɣ azekka, akken ad naẓ ar zdat, tewwi-d akken ad d-tessufeɣ tamedyazt yellan gar ifassen-is. Axaṭer ttawilat tura llan, ma ur d-teffiɣ ara tura, ur ḥṣiɣ ara melmi ara d-teffeɣ. Ara d-teffeɣ tmedyazt yecban wagi. Amur ameqqran n tfaskiwin lḥant-d 10 iseggasen neɣ 11 iseggasen. Meɛna ar ass-a, lukan ad tnadiḍ ɣef tmedyazt n tfaskiwin-agi, ur tt-tettafeḍ ara. Ayagi yettban-aɣ-id mi ara d-ffɣent les études ɣef, akkagi, deg yesdawiyen ɣef tmedyazt taqbaylit, ttaṭṭafen kan ayen i d-yeffɣen. Fell-as kan i xeddmen les études. Alors que tamedyazt n tidet, tin yettazzalen i tfaskiwin, leɛmer ara s-tafeḍ tettnuzu di ssuq. Neɣ qlil temmaḍ i win i d-yessufɣen immuden isefra. Agi diɣen, tilaq ad tuɣal tura d taɛkumt. Zik xeddmen tifaskiwin, tura kemmel ar zdat, ssufeɣ-d tamedyazt. Ay, akken yebɣu tili tmedyazt, tilaq ad d-teffeɣ i wakken ad taweḍ widak diɣ i tt-iḥwaǧen ad xedmen inadiyen fell-asen, u ad slen diɣen wiyaḍ. Tagi d tamedyazt n Samira, hat i wakken kan ad nsali ad d-nernu asefru nniḍen. Asefru nniḍen a Samira. Taɣẓent n tillin. Timmad tessuṭṭuḍ tikti, tuttra tesseḍray allaɣ. Tiririt deg ulamek tefti, taɣennant deg-s tettelleɣ. Wis tikkal i d-neftuti, tudert d lmut tesneṣlaɣ. Tamsunt ahes d aseɣti, wissen iman di ṛṛuḥ yezdeɣ, wissen ayen Illu ur yesɛunti, wis d wis ttemsenfaleɣ. Yefrawes-d yiḍ mi nnudmeɣ, targit teɛẓer ur teṭṭis. Gguniɣ tanafa ttezzmeɣ, terrejrej teldi-d tiṭ-is. Di ɛawaz ad zuzzuneɣ, Igen meɣrud deg rebbi-s, yerfed tannumi s ddmeɣ, yessureg-d fell-i imeṭṭi-s. Lefɣeɣ di tebrek mesleɣ, mzerwaɛeɣ di tmuɣli-s. Nefleɣ ɣer tudert tuki, tɛeǧǧer tasga n ṛṛwaḥ, deg ussan ur terki, azekka imdel-as-d lelwaḥ, tbur imal ur d-ikki, akud yeggujel yettlawaḥ, tallit deg ilem ad t-nekki, wara yebɛuẓel-as s nneḥ, tinnufra tenẓer ur d-tefki, tebren timiṭ i ledwaḥ. Yeddeqdeq lawan yefser, tilawt tesneslax taglimt, igenni tessekna-t tewser, adda yeqqel-as tideqqimt, tafat s akal la tnesser, i yiṭij temdel tadimt, tiddi tenjer akessar, talast ur teḥriz talqimt, iẓẓel-d nneɛc ad yeṣṣer, tezzawzeḥ melḥeq tuɣdimt. Indeh ccah di txelqit, tezqezq-d tiremt n lḥedd. Tedden lmut s tgallit, ẓẓulen iẓekwan s lqedd, timdelt tekfen talalit, yal tiɣilt terba meǧǧed, lerwaḥ hebbjen tislullit, tafekka deg iziɣer tessed. Tsuḍ-d tkatut n zzman, tesbedd leqrun di tɣemmar, terba-d tiwsatin yelman, send adɣaɣ tira umesmar. Iɣerfan sburen ulman, yal taɣerma anda tsemmar. Lwin-d kra din yegman, din igan taggara tcemmar. Ssin tifyar si yiman, asihar ɣer Qessam Amar. Tallit deg ilmat nekki, wara yebɛuẓel-as s nneḥ, tinnufra temẓer ur d-tefki, tebren timiṭ i ledwaḥ. Ckit, ckit, wagi d kan akkagi, wteɣ kan akkagi, jebdeɣ-d rebɛa yefyar. Iwɛer ɣef yiwen ad t-id-yini, lukan ur yelli ara d tameṭṭut. Tagi d yiwet. Tis snat, taɣzent n tilin-iw, tilaq wid i d-isellen ad ḥṣun belli wagi d aḥric amenzu. Samira, yuɣ lḥal, txeddem akkagi. Ula d taggara-ines, asihar ar Qessam Amar. Yettciri ar ukemmel n usefru. D ayen yellan. Aḥric wis sin yewjed neɣ mazal asewjadeḍ deg-s? Sewjadeɣ, mazal ur yekfi ara, meɛna akka ẓriɣ kan ciṭuḥ ciṭuḥ, ilaq-as lweqt. Akked Samira, ula deg tlata isefra umi tga azwel tajmilt i lmut-iw, aḥric amenzu, wis sin d wis tlata, akkagi i tḥemmleḍ ad tessefruḍ. Dɣa asefru-agi, tajmilt i lmut-iw. Acimi ɣef tlata iḥricen, d acu d-yewwi diɣen deg wasmi txedmeḍ ar ass-agi di tmedyazt-im? Tajmilt i lmut-iw, tajmilt i lmut-iw. Xaṭer mmuteɣ, temmut Samira-nni yellan zik, i wakka d-lal Samira n tura. Xaṭer ma neddem-d kan deg uḥric n tmedyazt d ayen nniḍen. Akken ttaruɣ zik d wayen ttaruɣ tura d ayen nniḍen. Tifin daɣen, tifin n yiman, ufiɣ-d d acu bɣiɣ, d acu d lewhi-w si tejmilt n lmut-iw-agi, ufiɣ-d lewhi-w deg wayen ttaruɣ, neɣ abrid-iw, imi abrid-iw akked tmedyazt-iw, yal wa yedda d wayeḍ, wa d tili n wayeḍ. Ayɣer ɣef tlata iḥricen? Imi tajmilt n lmut-iw yesɛa aḥric ilaq ad yili ɣef tlata, xaṭer tallit, yal aḥric di tallit. Aḥric amenzu, tajmilt n lmut-iw tamezwarut, mmuteɣ. Mmuteɣ di tudert, d ayen mmuteɣ, wwin-iyi, neṭleɣ. Aḥric wis sin, ddaw tmedlin. D ayen nniḍen, d acu yellan, d acu walaɣ, d acu mbeɛd mi mmuteɣ. Aḥric wis tlata, uɣaleɣ-d ar tudert akken nniḍen. Daymi ur ɛdilen ara, neɣ ur zmiren ara ad ilin d yiwen. D yiwen, llan, ilaq kan ad ilin d tlata. D kemm kan i yeẓran, d kemm kan i ten-yuran. Acu ara d-nini, awal kan akkagi s tewzel, ar Samira, lmut mačči d taggara, imeɛna d asiwel i tlalit. Lmut d ayen nniḍen, mačči d taggara. D asiwel i tlalit nniḍen? D tilelli. Tilelli. Mačči d asiwel, tilelli. Lmut nekk ɣur-i d tilelli. Imi qqaren-ak anda akken lḥaǧa tkeffu, tayeḍ din i d-tesnulfu. Ur tezmireḍ ara akk, anda tebɣu tili tekfa lḥaǧa, tettlal-d lḥaǧa nniḍen. Tanemmirt, Samira. Akka kan i ad tt-nfak s tlalit, Nurdin Delfal amerbuḥ i tmedyazt taqbaylit s umata. Samira, awal kan i s ara nemfaraq i tmeddit-a. Acu ad d-iniɣ, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen imi i d aɣ-d-tɛerḍem ar dagi. Ssarameɣ nella d inebgawen, tinebgit tafessast fell-awen, ɣef wigi akk i d-yesmeḥsisen. Ssarameɣ akka nenna-d kra n cwiṭ deg wayen nebɣa nexdem, deg ubrid i ara nexdem lḥaǧa yelhan, ayen yelhan i teqbaylit-nneɣ. Nessaram ḥala ayen yelhan i teqbaylit, meɛna mi llant tid i kem-yecban, llan wid i kem-yecban daɣen, ẓriɣ belli taqbaylit teggra-yas-d yiwet kan, ad terfed aqerru yes-wen yerna akken ilaq. Tanemmirt a weltma, ur nḥulfa ara lweqt amek yuzzel. Tanemmirt i tmedyazt-im icebḥen, kemmel kan deg ubrid-agi, nekkni lḥal ma ad d-tuɣaleḍ ar ɣur-neɣ. Ul-ines s ureɣ agerruc, yettarew-d deg yemzizlen, aṭas n yemzizlen i d-turew Samira tameddit-agi. U nessaram lxir akka ar zdat, tanemmirt merra i kenwi d-iddan yid-neɣ di tedwilt Imzizlen, yas akin lmendad ɣer usawaḍ Nurdin d Zira, Samira Mahdi d-illan d tinebgit tameddit-a, lxir ar zdat, msed ussan, tanemmirt. Cennuɣ-ak-d ɣef zik-nni, asmi yeččur usaku, qbel ad nessifilizi, qbel ad aɣ-yekcem rekku, ad nettɛici s ddwawi, ilellacen n tilifu, am yifrax n trisiti, lberk ma yewt-aɣ waḍu. Ssaɣeɣ 11 tcemmaɛin, mi qqareɣ di Jean Ɛemruc, ɣas ttaḍsant tsebbaḍin, tifdent-iw ad tesṭuṭuc, ɣef temẓi-inu yuli wass, udem-iw yeččur d tiziri, ḥemmleɣ ad muqleɣ tullas, déjà lliɣ d ssalupri. Smekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, gar yitran asmi nettɣimi, a tin i ḥemmleɣ. Smekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, deg iɣeẓran nekki nettcali, a tin i ḥemmleɣ. Nekki d warrac n 80, asmi nɛedda ɣer llisi, mi nteẓẓu tizeǧǧigin, tafsut-nneɣ ad tennerni, rẓiɣ ṣṣrima d tṣurtin, zriɣ remṭan s tẓallit, tura lemdeɣ tizlatin, tezmumeg-iyi-d teqbaylit. Mazal lferḥ ar zdat, kecmeɣ ɣer tseddawit, s ucebbub almi d tuyat, tura ddumɣeɣ di tcawit, ay ddiɣ di tikliwin, si Bgayet alma d Ccili, kkiɣ-d akk tigrawliwin, cniɣ tilelli d tayri. Smekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, gar yitran asmi nettɣimi, a tin i ḥemmleɣ. Smekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, deg iberdan asmi nettɣenni, a tin i ḥemmleɣ. Ma d tura s-tiniḍ cabeɣ, udem-iw yexxaṛ-at uziḍuḍ, fukkeɣ leqraya ccumreɣ, ad tsennideɣ ɣef leḥyuḍ. Ma d tura s-tiniḍ cabeɣ, udem-iw yexxaṛ-at uziḍuḍ, fukkeɣ leqraya ccumreɣ, ad tsennideɣ ɣef leḥyuḍ. Baba acḥal yesḥirbib, yettargu ad s-d-ffɣeɣ d flan, d ajenyur neɣ d ṭṭbib, nekkini ffɣeɣ-d d afennan. Tesmekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, gar yitran asmi nettɣimi, a tin i ḥemmleɣ. Tesmekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, deg iberdan asmi nettɣenni, a tin i ḥemmleɣ. Imzizlan. Ul-ines s wureɣ agerruj, yettarwa-d deg imzizlan.